Matthew 6:19-34. Hedok. Belen-belen jihin heaven yok ji humbly ka. Jir awak belen-belen misambitorok jil lara humbly kunak ji hishiwa hala. Bere mushuwak. Belen-belen ondong ko salang kornak. Kring banyong konak maka balihirnya kwalir. Hago. Belen-belen jivi misambik ji ebeng ba hishiwa ondon. Ji hala jindor ble heaven yok ji ebeka. Bere mushuwak. Heaven orok. Be kosala korok wa ambulir. Kring banyong ko ambulir. Maka wam be ekli hirnya ko ambulir. Karem huosik belen-bele ondon orok ji ebeka. Os belen-bele jivi wawi jihin heavenik ji ebenahi. Sunggu wawu jihinga orok ikwa kishiwa oja. Hago os misambik ji ebenahi. Sunggu wawu jihinga orok likwa kishiwa oja. Hedok. Misoko mejihi lamhom nandasir. Misoko mejihi lamhom nandasir. Os jiviksi nanahi. Maharka wujihinga harakwasir. Hago. Os misoko mejihi kawaksi nanahi. Maharka wujihinga ndang nakwasir. Hago os RMG naha jinjik jihishi jimba. Nir ukru harandak ni yandanir. Os RMG hishi naihi. Anggop sindang na arongko shuwak men susu undom nawajir. Hetok. Malar beg ma frijim jik lera unlanda yambu. Malar beg ma frijim jik lera unlanda yamburi. Os eramur hunai lar or rupshi lar or durakwari. Lar bawan or misi lar bawan halakwari. Hunda hom chir erem. Os yam belem menden jik shawenai chir beg. Awi wasila kay siyok sikwa hishiwa ambujir. Hetok. Belem jik ni hishomba shawe ni holo wahala. Chirin amusawendua. Belem ol mame jin jelek wan jik ji hishomba shawe wahala. Hu chimba. Akwan belen ni agundan. Kowen belen ni fale gundan. Ondo menden jik hishomba shawe ji holo wahala. Bere mushuwak. Tos ni hishi ni liandam bek. Men akwanga kowenga frihik ni lianda ambunir. Wahaw. Abi ondon jiheyega. Lir bek lera wun laha akwan fakanda ambulir. Wahaw. Hako awi wasilaga jihi or hebenik linda lirin armek or hundalir. Hako chir abi ondon dikrinda jir. Pere mushuwak chirin armek or hunda ambuk. Karem jihi shindu. Wahaw. Chirin armek hundari. Os belen misambik fe ondon jik holo nayi. Ondo am chirin jelenak nambi mendek jili kundas. Wahaw. Pere mushuwak kowen jik shomba shawendu. Mise amase ondon jiheyega. Arnek nawag jiheyendalir. Mise li os kowen li falenda hom nandasir hago. Pek leraun laha kowen lawanda ambulir. Wahaw. King Solomon kowe jiwi wawin falendariri. Hago mise amase ondo arme mendegli naha kowe jiwi ol or falendari ondon digrindarilir. Mise amase ondon bek nanda ambulir. Awagni heyawak sikwalir. Ushok lewas ninje mendek nakwalir. Hago. Awi wasilaga armek or hundalir. Unda osik. Peremji shindu. Chirin armek or hukwa ambu. Karem chimu shindu. Wahaw. Awag chirin armek hukwari. Chirin amusawendua. Bele akwa uku. Kobe ondon jikji holo wahala. Awi wasilaga hi machine misinda ambu ondon jik holondalir. Hago. Chir RMG huwa hala. Awu ji or hebenik linda ol ji lakwag ji hishiwa ondo angob or heyewalir. Hago ji halashinak malakama jik or naham bele ol ji hishiwan awag or haka. Karem wasik bele ol ushok talakwan ji hishi wawu mushak ji hishiwa hala. Bele ol ushok talakwa ondo ushokob nakwalira. Bele ol awag talakwa awagob nakwalira. Karem wasik Chir awang belen ushok talakwan ji hishi ji holo wala.